La panthère noire, la bête qui râle. Face à ce qu'on m'a fait, il y a en moi un animal blessé. Une panthère qui est prête à tuer la femme, la mère, le féminin, à répondre à toutes les attaques, et qui en tout temps est parée. Tapi au fond de l'ombre, refoulé sous les décombres, je l'ai toujours caché, couvert de honte et apeuré. Aujourd'hui je me relève et lève le voile sur ce malaise, car cette bête qui gratte et qui dérape n'est pas qui je suis vraiment. Si elle m'attrape, me manipule et se cache effectivement, c'est parce que jusqu'à maintenant j'ai cru que j'en étais complètement dépendant. Mais je peux faire la part des choses, voir le mal que l'on m'a fait et m'interposer avec le mal que je veux faire. Car être mal n'est pas seulement donner la place à ma vieille bête qui râle, c'est aussi panser les plaies, créer l'espace pour pardonner. Pour que cette panthère s'apaise, qu'elle se pose et se détende, il me faut faire le distinguo entre ce qui m'a été fait et qui je suis vraiment. Si cette panthère fait partie de moi, qu'elle représente ma puissance, ma colère et ma violence, je ne peux la laisser me guider et détruire ceux et celles que j'aime. Cette panthère noire, c'est tout le ressentiment, toute la vitalité incrustée, toute la vie emprisonnée, de tous ces micro-instants, tous ces mini-moments, où en 2 mots, 3 mouvements, je fus nié pleinement. Tous ces fois où à coups de ciseaux verbales, on m'a coupé les couilles et fait mal. Toutes ces fulgurances quotidiennes où l'on a détruit Étienne. Tous ces petits mots doux où l'on m'a tordu le cou. Toutes ces doubles pilules où l'on me marche dessus et l'on me dit que c'est de ma faute. Tous ces problèmes sans solution où l'on me pousse à la faute et me juge pour l'acte. Tous ces moments, ces petites phrases, ces instants où l'on arrache délicatement, sans un bruit, sans froissement, une part de qui je suis vraiment. Avec la douceur du printemps, la fraîcheur de l'automne, avec des mots mielleux et des mots qui résonnent, on lime mon âme et on râpe mon être pour que je corresponde à une case, que je satisfasse un projet. Qui en a quelque chose à faire que mon être soit violé? Il n'est pas besoin de violence, de grands bruits, de grandes danses, quand l'on peut détruire quelqu'un peu à peu en silence. On évite la violence physique et ainsi la critique. La mort au compte-gouttes, la destruction homéopathique. Sans un bruit, sans une trace, le crime est tragique. Quelques mots de caresse, une tape dans le dos et un idéal en détresse. On m'élève, on me code, on me programme, on me drogue. Si le crime est parfait et que personne ne peut être jugé, si le résultat laisse à désirer, même après tant d'années, c'est que le vivant est chiant et souvent résilient, qu'il ne se programme pas et ne répond pas au violent. Même quand il est doux, mou et se montre délicieux, même quand il est gentil, souriant, il est toujours vicieux. De toutes ces violences douces et pénétrantes, il reste une trace, invisible mais puissante. Une boîte noire qui, au fond, dans l'oubli était tombée. Nourrie de la haine, de la colère et du ressentiment, jamais je ne pus l'ouvrir, de peur de l'envahissement. Une boîte noire qui, sans garder la mémoire, a tout gardé dans le tiroir. Une bête noire qui a senti le rasoir, le hachoir et a frôlé l'abattoir. Une bête noire qui, si elle ne se réfléchit pas, a bien gardé la trace de tous ces petits gestes et de toutes ces menaces. Un gardien défenseur, un gardien protecteur, l'ultime avant la tumeur, pour sortir de la torpeur. Un gardien masqué, vengeur à jamais, qui s'est promis pour toujours et l'éternité de ne plus laisser passer cette innocente action de tuer. De tuer à petit feu avec les mots mielleux, de tuer par négligence en moquant mon enfance, de tuer par amour avec aucun retour, de tuer par hasard sans conscience ni regard. Aujourd'hui, cette bête qui s'agite, qui m'embête, j'aimerais la libérer de tout, la laisser jouer et partir,
Mais si je la quitte, elle me blesse, et je me retrouve sans mémoire, sans preuve, laissant la plaie béante de cette mère non aimante. Alors il ne me reste plus qu'un choix. Reconnaître tout le mal qu'on m'a fait, regarder et sentir tous les trous de mon empire. Condamner sans juger tous ceux qui l'ont fait, me parler, me manipuler et me rire au nez. Même s'il n'y avait rien de tangible, je ne suis pas infusible. Cette bête puissante me rappelle à chaque coup que je ne suis pas fou. Je ne peux que la remercier d'avoir été là, la remercier pour tous les coups qu'elle a pris pour moi, pour le bouclier qu'elle a joué quand j'étais bébé. Mais je ne peux pas la laisser agir et en mon nom tout détruire. Car alors je ne serai que le digne successeur de mes prédécesseurs, changeant d'arme pour le pire, vengeur masqué, faut le dire. J'agirai sans relâche pour faire payer avec classe à toutes celles et tous ceux qui, comme mes parents, m'en ont mis plein les yeux, plein la face. Alors, si je veux gagner et changer le cours de ma destinée, si je veux grandir et de mon histoire me sortir, je n'ai pas d'autre choix que de guérir. Pardonner à mes vieux ma destruction lente et inexorable. Pour pouvoir me regarder dans une glace et me dire que je ne continue pas leur œuvre, je dois témoigner et montrer à tout le monde ce qu'on m'a fait ici-bas, dans l'ombre et la pénombre. Sortir à la lumière cette vieille bête qui râle, dire à chacun, là où en moi j'ai mal. Expliquer qu'en 2 mots de caresse, on détruit, on affaisse. Parfois plus qu'avec une baffe et une tape sur les fesses. Que la blessure ne laisse pas de sang sur les murs, mais qu'au fond de moi elle a bossé mon surmoi, renversé mes repères et détruit mon caractère. D'un enfant sans défense, je suis devenu un caméléon, carapacé, insensibilisé et glacé. À cela, je vous le promets, plus jamais. Il est temps, à présent, pour moi de redevenir vivant, de montrer calmement que ce n'est pas ça, être parent, et que je n'étais qu'un enfant.